Hi guys, welcome to Mercado sa Antequera, Bohol, no? So diya kita karon diri sa lungsod sa Antequera, Bohol kay mga ligo daw mi og mandahon og spring. So karon diya pa mi sa Mercado sa Antequera tungod kay namalit mi og mga sugbaonon sa basa kanang karning baboy o isda, no? Oo, so muni ang ilang lungsod sa Antequera, Bohol, no? Nato sa town proper, of course nasa tungatubangan ang ilahang merkado publiko diri sa lungsod sa Antequera. So samtang namalit sila, so nata diri sa tubangan gyud, no, gahuwat nila. So video sa ta guys diri sa ilang palibot diri sa lungsod sa Antequera, ilang munisipyo. So nindot kayo ang merkado o ang poblasyon jud mismo diri sa Antequera, Bohol. So shout out sa tanang mga amigo nato diri sa Antequera, no? Hello Antequera, Bohol. Oy, Col! Si Col. Oo, naman po yun diri sa Icol sa Kuan God sa lungsod sa Antequera, kay ang asawa is taga Antequera, Bohol, no? Shout out din ni Icol, no? Nakitaan ta ni Icol dali ara gid si Icol naka kuan na toy nakaila. Oo, so mo to guys. Oo, so this is it, Antequera, Bohol. Pak. Oo. Thank you. Bye.